Ka. Hey, Joshua. Hey. Otuondi osiepa. Baba na. Tena ngo baba. To ibiro karango. Dong nadonjo nyoro godhiambo. Kiwinjo? Oh, nyawinjo wachno. Kwani okiwinjo o. Nyamin Agneta nyok puodho na wachni Joshua nyodon. Nadonjo nyoro. To wach mana road. Ukwe. Raila mwamiyo gini. Gini waseka. Utok negi wang. Pok no ne. Tena ngo baba. Antie. Gima miya bet kae, an gi problem. Problem an go chalo kama, en sida. Ang'ini in kod thagruok, wachane osiepa. Kod joko okong'o cha, nyocho kendo. Ujoko kongo nyocha winyo no kendo. But ok dupime gi malaika. Nyakwara deta ma nyocho bilo bongo muolo kacha. Ama no madhe kanya soda chon. Kodi cha. Bucha ku kendo. Koro anane kendo nyako moro mane gi modogo tiang' niang'. Wachane. Machi cha ne gi moto godo ka gitimo kisera gine. Ser. Kora konyi na. Koro konya. Nyako moro ntiere kata dhiga ora ka pile ka pile. Dasebedo ka gombe. To gima goya noma. Joshua Kiswahili yao. Mano sida. Kiswahili tang'eni shiti. Kiswahili tang'eni shiti osiepa. Koro idwa na konyi na. Adwa ni konya, iwuna kode. Aguni kode. Mae samu kale ga ka. Koro chiegni biro. Koro obiro kwa kaje. Wori tari ka. Odhi luoka ora, kura parno kuro sutie ko bira. Sasa karawe wa relax ka wori. Relax, Kau dah no wala no. Tete kata hindu Mambo. Mambo mrembo. Kakaguna yuko. Mai nyako miwa. Ber. Sasa unaitwa nani? Wewe unaitwa Miri. Losna. Losna. Sasa naitwa Jam. Wewe rafiki yangu kujua anachunga kwetu sasa unajua hivi ndio. Sasa yule rafiki yangu alikuwa naomba unipende. Alikuwa naomba unipende. Wacho nango. Joshua. Wacho nango. Chongi pinyo ni ting badi mana. Ting badi mana. Sasa hizi ndio wacheza na kama huko. Ni vile tu ameona vile ninakupenda, wacha nichumane. Sasa umejua naomba unipende. Mimi. Sasa unasemaje? Mimi nikupende. Mimi. Wacho nango. Bwana kimaneno kaya. Ose ikuwa kama ndo chapo tu. Udomera. Tango motimore.